Shwmai, a croeso i'r fideo yma ar datrys hafaliadau trigonometric. Hwn yw'r ail rhan yn y gyfres o 2 fideo ar datrys hafaliadau trigonometric. Mae hwn ar gyfer mathemateg safon uwch ar gyfer yr uned mathemateg pur B. Felly, y math o gwestiwn ni'n mynd i edrych arno heddiw yw sut i ail ysgrifennu ffwythiannau sydd yn y ffurf a sin theta adio b cos theta. Os ych chi wedi edrych ar un o'r fideos gynharach ar datrys hafaliadau trigonometreg, byddwch chi wedi defnyddio unfaithiannau gwahanol, byddwch chi wedi dysgu sin sgwar theta adio cos sgwar theta yn haflu 1, tan theta yn haflu sin theta rhannu cos theta, a hefyd wedyn ni rhai sy'n gysylltu cosec theta, sec theta, tan theta a cot theta ym mlwyddyn 20. Mae'r cwestiynau hyn mynd i fod yn hollol wahanol, ni fydd yr unfaithiannau yna yn gweithio ar gyfer y cwestiynau hyn. So, os mae gyda ni ffwythiant sydd y ffurf a sin theta adio b cos theta. Nawr, mae gyda chi yn eich llyfryn fformiwlau yr unfaithiannau trigonometreg hyn. So, mae dyn ni sin a plus neu minus b yn haflu sin a cos b adio neu tynnu sin b cos a. Dyn ni cos a plus neu minus b yn haflu cos a cos b minus neu adio sin b sin a. A mae hefyd un ar gyfer tan gyda ni ar y gwaelod. Yn yr uned hyn, ni dim ond yn mynd i fod yn edrych i ddefnyddio y reolau sin a cos i helpu ni gyda ein ffwythiannau newydd. Mae'r rhain yn y llyfryn fformwla ar tudalen 4. Felly, gellir ail ysgrifennu ffwythiannau sydd wedi eu rhoi yn y ffurf a sin theta plus neu minus b cos theta yn y ffurf yr sin theta plus neu minus alpha neu yr cos theta minus neu plus alpha. A ni'n fod yn defnyddio'r fformulau sydd gyda ni uchod mwyn gwneud hyn. Y reswm dros wneud hyn byddai i datrys hafaliadau sydd wedi rhoi yn y ffurf a sin theta plus neu minus b cos theta yn haflu c, neu ni hefyd yn gellir darganfod gwerth mwyaf neu gwerth lleiaf ffwythiant. Bydd ni'n edrych ar enghreifftiau o wneud y ddau peth yma yn ystod yr fideo hyn.